Ütleme, elurikkust saab laias laastus jagada kolmeks. On liigirikkus, mitmekesisus ja elurikkus. Et liigirikkust mõõta on väga lihtne. Et see on erinevate liikide arv ühel pindala üksusel. Et kui me võtame siin näiteks terve botaanikaaed, kui palju erinevaid näiteks taimeliike siin elab. See on liigirikkuse mõõtmine. See, selle jaoks on väga hea lihtne mõõdik olemas. Et mitmekesisust on ka suhteliselt lihtne mõõta, seal tuleb lihtsalt arvesse võtta lisaks liikide arvule ka nende osakaal selles koosluses või ökosüsteemis. Ehk et kui meil on kuusemets, kus valdavalt domineerib kuusk, aga ühes nurgas on seal veel mõned liigid, siis selle metsa mitmekesisus on väiksem kui näiteks sellises metsas, kus liike on sama palju, aga neid kõiki on enam vähem ühe palju isendeid ja nad kasvavad oma vahel läbi segi. Aga elurikkuse mõõtmine on nüüd juba oluliselt keerulisem, sellepärast, et elurikkus võiks siis sisaldada lisaks liigirikkusele, mitmekesisusele ka selle ala näiteks vormirohkust või siis võtta arvesse mingisuguseid funksionaalseid või filogeneetilisi diversiteedi indekseid. Et selle jaoks on väga palju erinevaid viise, otsest mingit konsensust, kuidas seda mõõta. See juba sõltub väga palju sellest, kus mõõta ja mida.